Monsieur, monsieur, je suis fort navré, mais là vous ne pouvez techniquement plus jouer de clarinette. Tu vas à Mater, en festival. Et qu'est-ce que tu dis? Tu vas à Mater, en festival. Putain, mais c'est où, Mater? On est où, là? Je vais te la montrer, moi, l'affiche. Mais d'où que tu viens, toi, pour pas l'avoir vue? 24-25, le Bruit du Papier. Festival, festival, festival. Mais d'où que tu viens, toi, pour pas l'avoir vue?